nguhaye ikaze wowe ukurikiye PBO TV aho uherereye hose. Wowe wakoze subscription ndagushimiye. Kwibutse kuyikora aho munsi ya video wowe utarayikora. Nitwa Paul Biri. Ikaze. Amakuru ngiye kubagezaho aribanda ku ngingo zikurikira. Uwitwa Gakwerere uzwi nka Mokoko muri FDLR akaba n'umwe mu bagize uruhare mu kwica Rosalie Nyiragicanda yashyikirijwe u Rwanda kuri wa gatandatu tariki ya mbere Werurwe 2025 avuye muri Kongo. Naho Tour du Rwanda agace kayo ka gatandatu kegukanywe na Nawo Maraya ahitwa Kwirebero. Iyi ni PBO TV, ikaze ku buryo burambuye. Nk'ikote rya gisirikare ririho ikirango cy'ingabo za Kongo, ingofero yirabura, amataratara ahisha amaso, atuje cyane, umwe mu bayobozi bakuru ba FDLR Brigadier General Gakwerere Ezekiel uzwi ku mazina nka Julius Mokoko na Sibosteni hamaze gushyikirizwa u Rwanda. Hashize imyaka irenga 30 uyu mugabo ubona ko akuze we na bagenzi be baragiye mu mashyamba ya Kongo. Uyu Gakwerere yafatanywe n'abandi bagera kuri 19 bamurindaga. Mu mpuzankano y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje ko avuka mu cyahoze ari Prefegitura ya Kigali Ngari, nubwo ibyangombwa bye bya kera bigaragaza ko yavutse muri 64 akavukira mu cyahoze ari Kibungo ahitwa Rukara. Yafashwe n'ingabo za M23. Bibutse ko iyi M23 ikigenzura intara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, aherutse gupfira abaturage 11 abandi 65 bagakomereka mu nama yari yabahuje n'ubuyobozi bwa M23. Ahagize uruhare muri iki gitero barafashwe, ndetse hakavugwa ko ari abagore babiri b'abarundikazi, undi umwe nawe akaba yarahitanywe n'igisasu yari yitwaje. Naho mu irushanwa ryo gusiganwa ku magare Tour du Rwanda 2025, Umunya-Eritrea Nawo Maraya yegukanye agace karyo ka gatandatu hakoresheje amasaha 3 iminota 9 n'amasegonda 23. Na agace kavaga i Huye kerekeza i Kigali ahitwa Kwirebero mu birometero bisaga 150. Umunyarwanda waje hafi ni Mugisha Moyize wa Team Rwanda basizeho amasegonda 22. Ni ukuvuga yuko yakoresheje amasaha 3 iminota 9 n'amasegonda 41. Uwitwa Fabien Dube niwe ufite umwambaro w'umuhondo. Turabashimiye mwe mukomeje kudukurikira. Nitwa Paul Biri. Naho ubutaha mu makuru akurikira.